Онно түмүккэ спорт сонуна быйылгы Индигиир Кубогын спартакиадата Өймөкөөн улууһун киинигэр Уус Ньараҕа ыытылынна. 12 спартакиада норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ экономическай наука кандидата Виктор Ефимов кэриэһигэр ананна. Манна хоту улуустар бары бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Артур Старостин салгыыр. Хоту улуустартан кэлбит спортсменнар бастаан ыйааһыннаныыттан уонна мандатынан хамыыһыйаны барааһынтан саҕалаатылар. Спартакиада саҕаланыыта үгэс быһыытынан сарсыардаттан волейбол күрэхтэһиитигэр күөн көрүстүлэр, ону тэҥэ эр дьон уонна дьахталлар хамаандалара остуол тенниһигэр куоталастылар. Күнүс оҕо спортивнай саалатыгар тэрээһини үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Манна республика правительствотын дьаһалтатын салайааччыта Юрий Куприянов, спорт министрэ Михаил Гуляев, улуус баһылыктара уонна 270-тан тахса спортсмен кыттыыны ылла. Ону тэҥэ Виктор Петрович Ефимов огдообото уонна төрөппүт кыыһа маанылаах ыалдьыттарынан буоллулар. Хаманнык комплекснай күрэхтэһиигэ улуус главалара бары кыттар буолбуттара. Эмиэ бу уопсай спортивнай общественноһы көҕүлээһиҥҥэ биир сүрдээх улахан суолталаах. Онон бу күрэхтэһии хоту улуустарга сыллата ыытылла турар уонна инникитин маассабас физкультуранан дьарыктанааччылар ахсааннара элбииригэр уонна хоту улуустарга спорт сайдыытыгар улахан оруоллаах. Индигир Кубогын былырыыҥҥы кыайыылааҕа Муома улууһун хамаандата күрэхтэһии кылаабынай судьуйатыгар көһө сылдьар кубогы туттарда. Физкультура уонна спорт эйгэтигэр кылааттарын уурбут бастыҥ спортсменнарга уонна тренердэргэ спорт министерствотын аатыттан бочуоттаах бэлиэлэри туттардаатылар. Хотугу улуустарга, конечно, сүрдээх улахан проблема баар. Тоҕо диэтэххэ, Бу сүрдээх ыраах атар буоланнар, бэйэтин бириэмэтигэр элбэх тутуу барбакка, бу спортивнай объектар суохтара сүрдээҕин мэһэйдиир диэххэ наада. Үлэлии турар бу холобура оҕо спортивнай школатын штаттара сүрдээх аҕыйахтар, үп-харчы көрүллүүтэ туох кырыымчы. Тоҕо диэтэххэ ыраах сылдьар буоланнар, бу центрга буолар улахан күрэхтэһиилэргэ оҕолор кыайан кыттыбакка хааллылар. Биһи саамай сылбыт сорукпут диэн буоллаҕына бу физкультура спорт эйгэтэ эдэр ыччаты дьарыктыахтаахпыт, оскуола оҕолорун дьарыктыахтаахпыт. Спортсменнар өссө икки күн устата волейболга, хапсаҕайга, мас тардыһыытыгар, мини-футболга уонна остуол тенниһигэр күөн көрсүөхтэрэ. Артур Старостин, Павел Комин, Саха телевидениета, Өймөкөөн улууһа.